Wel, un bryd sy'n wastad yn dal y llygad yma ynghylch y Gwartheg ar ddechrau'r wythnos fel hyn yw'r Gwartheg Ucheldir a Rhian Thomas o Pencader i chi, ynddo fe? Ie. Rhwng Pencader a Allt o Alice yma. ar y top. I chi nabod y Gwartheg yma dda iawn. Sawl un sydd â chi? Just dros 20. 11 sy'n ei gyd, yn crwydro'r rhoi a'r tarw a popeth. Be nath eich denu chi fewn te i gadw'r Gwartheg yma? Buon ni'n byw yn yr Alban am 9 mlynedd, a ni'n gweld nhw lan ni, so pan dilyn ni'n ôl, prynon ni bach o dir, a prynon ni rhai o'r Alban i ddyn nhw lawr. A maen nhw'n wartheg arbennig yn dyn nhw i edrych ar yn enwedig. A pawb yn edrych ar nhw, a mae pawb yn... A mae hynny'n amlwg i weld fan hyn wrth edrych ar y diddordeb sydd o gwmpas y darn yma o'r cylch. Mae lot o bobl yn stopio i weld nhw, lot o dyddynwyr yn cadw nhw. Os, mae lot o rhai bach... Sy'n ffermydd yn cadw lot fawr yn Yredig yng Nghymru, a lot o bobl a 2 neu 3 neu rhai bach yma. Siwt wartheg i nhw i'w gadw te? O, maen nhw digon tywel, a bod chi'n handlo nhw ddigon. Maen nhw... Ydyn, maen nhw'n... Maen nhw'n gymeriadau? O, ydyn, maen nhw gyd yn... Pob un â personoliaeth bach unan? Ydyn, a maen nhw'n gwybod bod cyrnau dan o pan maen nhw moyn. O, di, fi'n cofio helpu'n wncwl o'r blaen efo profio'n diciau ag ati. O'n i'n cael amal i glos shef. Rhyw gorn yn chwibio hi fod y goes di ebyd o fraich di. Mae gofi wtio da nhw? O, mae clais neu ddoi i gael dy fi. O, siwr o fod, siwr o fod. A mae yna ddosbarth cryf iawn fan hyn nawr, yn dwi. A mae da chi hether yn y dosbarth yma, heffro 2 oed, yfe? Ie. Ie, na bys ni'n mynd yna. Yw rhain yn gyflo nawr? Na, bydden nhw ddim yn mynd i'r tarw nes bod nhw'n dair. Wel, rhan fwyaf o bobl ddim yn mynd yn darw nes bod nhw'n dair, so ni yn. Chi'n lwco rhoi cyfle i nhw bryfio i'w tyfiant llawn fel petai, ie? Ie, mae spel fath yn fynd, maen nhw'n tyfu'n slo. A'r beirniad fan hyn nawr wrth i waith, ni'n gweld yn edrych ar un yn cerdded wrtho few. Mr Jimmy Lang o Invergordon yn yr Alban wedi bod yn ffermio ac yn gweithio ar y stad fawr yn yr Alban ac ar yr Isle of Mull hynny yn yr Alban. Wedi ymddeol erbyn hyn a mae e'n cael swydd bwysig iawn heddi yn y sioe o bwyso a mesur a beirniadu y dosbarthiadau amrywiol sydd yma. A mae yna niferwydd da'r Gwartheg mae Rhian yn y sioe leni, dos e? Os, mae llynedd a leni wedi bod yn gryf iawn yma. Mae mwy o bobl yn licio gweld nhw, sy'n cael mwy o bobl yn dod yn nhw wedyn. A mwy yn dechrau cadw nhw wedyn o ganlyniad, ydy fe? Os, fi'n credu bod eich, ni wedi gwerthu rhai a maen nhw wedi mynd i bobl sydd ddim yn cadw nhw o blaen. A ein chi'n pasio fyna i bod ni 3-1-5-1 ynddo fe? Dyna'ch heffer chi. Un wedi fagu adre hon? Ie, heffer cynta ni o hwnna, mag o'n i. Co hi fan hyn, symud yn dda? Ydy, nath i dda llynedd. Mae wedi gwneud y weddol leni mor belled, so wedi bod mas gormod yn ei to leni. Ble ewch chi nawr i ddangos hon i gyd? Beth sy'n ni ar ôl nawr? Mae ni Sibembro, mae Sibembro wedi rhoi dosbarthiadau mewn iddyn nhw leni. A mae rhaid i gael dosbarthiadau dim ond i'r Gwartheg hyn, mae rhaid ni mynd dros y border mewn i Lloegr eitha lot. Ond buon ni lan yn yr Alban, yn yr Highland show dyn nhw. Ie, siarathi? Gyda ni weched gyda'r un 3 blwydd. Dda iawn am hynny. Ond mae hwn yn ddosbarth cry iawn, mae rhaid i fi weid. Mae yna 6 heffer yn y dosbarth. Ond mae yna rai di yma, mae yna rai mwy golau yma, mae yna rai sinstyr yr olwg yma. Mae rhain yn debyg iawn i'r burgor nag ati. Mae nhw'n dod mewn aml i liw gwahanol. Mae nhw'n dod o gwyn di a popeth rhwng Beth oedd y ffefryn di? O'r un coch, lliw yr un sy'n ni ma. Y rai coch mwy golau fel sinstyr yma. Ie. A mae'r beirniad yn dechrau i tynnu nhw fewn. A mae'n tynnu chi fewn gyntaf ar un o bryd, Rhian. O, mae'n gobeith. Mae pethau'n edrych yn addawol yma. Ond fel ydys i, mae'n glamp o ddosbarth, tipyn o ffordd i fynd. Felly adwn i ddi fyna am y tro, ddwn ni'n ôl i weld y canlyniad yn y man. Diolch yn fawr.